kam na nganv bu howmei ganv khou hei nunc guay nganv san suak e, nganv san suakmei ta guay che kapitmei twna ni kaw e. Kumna kaluan tei rui na, kumna kanei kathumh nai bam khou ni nuh e, kumna ai theiloumei lungc khou rui na, kumna kaluan tei rui na, tow lou, tow lou, twna le, pan sou lou, twna moupi kanam sou piak, sou piak, kek, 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 tanggu, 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 tang zip, tang zip, tang zip, guay chei, guay chang chei, tow lou, tow lou, twna kumna guay chei, guay chei kapitmei luan e twna, nsamei kumna nganv san suakmei luan the tw. Gay Ruangmei twna ganv de thena na, meic guayna ta neihlamei chakan ganv ngai ndauh e. Kumna aniu tuang chakan ganv ngai hei daic liangmei kum saeng ngai dai the. Mi ganv ngai ti hei aniu machunna, ngai chuyna ngai gay, meic guayna ta karianmei ti thay e. Neihlamei chakan ganv ngai.